қуып жет мені жігітім. Егерде болса үмітің, атыңдай ап келесің. Шын сүйсең маған жетесің. Бір сені ғана сүйемін, сен үшін ғана киемін. Қуып жет те сүйіп өт, өзіңе ғана тиемін. Қыз үміті қиын-ақ, келесің содан құйындап. Еш адам жоқ айнала, күледі маған ай ғана. Қарысып қолым сал болды, ат сауыры қом болды. Жетер еді жігітім, жетпесін деген жан болды. Жігітке нағыз ер жүрек, жігітке нағыз көрікті. Жетпесін мені қуып деп, ат емес есеп беріпті. Жапаров Маган.